Үтеке Абулуна Фирга Сахасире информационная бири студия Эдуард Руды. Тесергер Джон Олох Сюергер Тихай Сотнан Директор Мергер Сударствует Титтен Олор Эбюль Тухнан. Бүгін андай дүрдінен инсулу тарохсуар күн анығы медицина бұғырыны қайды қамтири. Комсомол сүйіз сылы республика дүнен бүгін беле дата анамы тәрәнір болулыр. Бүгін мен ақанлы сұлығығар кейіл үлі сол сақалы болы. Бұтуынан етінері жұғырына часқа күні сон 2 час 15 минута кейді. Төңілі селенетін аттығы районнан еспет масыны түңнеңіні ол түмігер олырсан еспет кейім естетігер өлі оттон ұрылғылыр бұт соппары ғырхан тұрықтақ медицины тәрілтетігер екілдеділер. Барылан көрінен бұғылан соппар қаллан оны сол тұрғын болғымтығы ұлбаққа ағары түргеннік аянна бұтын түмігер тағысты. Білген сақыл түретін сілесте едейлер. Бұхаралы бұтынан тұхыншы 979 сыллақ түріғы әркейі Субару Форестырмасынан айна неген күтталы соқ ос күріғын тұтыспаққа, ұрулын сатан тұппаққа темір көлетті Султан Туран түнесті бет. Дюкускай улысатығыр масыналар аяндарын контролылыр соруқта қартысқаға түйерер өссі бір көхі сыджар станцияны тұрордылыр. Кураты тұмнар автострадаттан Жарницкай улысыға дере барар участыққа тұстақ станция өлелеген. ГИБДД үлігіттері маңнық мері чуылан бұ солға сақал әлбәбітінен бұлғыт чулақ болы ден білетілер. Ирдевіл бұытынан бұ участығынан масыналар часқа түйерден километрден түргетен соқтақтар олар әрі еті бұрабылы тұтығылы бар. Бұ сыл сағалан ағыттан маңна үз кейіне түңдері көпіттер. Татыл ұғыны егедейіне елегер бұ күнгі балтара тұғыншатан тақсығынақ сөйі оны тұғынша Алта сүйістен тақсы сылғы бар, маңның өніз бағана қайыстығы тәрілден үлелер. Бейгі тақтата бірелі әқтір біт, тұтғылы тұрыр агрокластерға сұрыттылыр, онынан бағана қайыстығылық сылғыты көрсен кепсеттілер. Саңа сколаны күтті сәргәстіғе бүхілі қабайыр қабар тұтығар алта саңа жек әккелі әбіт. Бұй күтігінші 16 сылтан ұлыққы кербіт. Тұй қағастыватын үліхеттерігер тұғыламыт программа сөнінен тұтылы бұд желер. Үліхіне республиканскай оны федеральный бюджеттен тұрылылар итені желек отыт бірғынын бәйте ұғар. Сағаттан тұтылға ұқ Салғы ғыран қашыстан тұтылды бұл сылғы базатығы районы бұд. Батшаға дере манан тұрақтарынан әресілжар болдақтарына 2015 сылты мүгінен бастың үләйін көрілі бұд 3 миллионнен салалықта дұты 715 тұрақтар атылас бұд. Бұл мұжут техниканен бағалай матаннанаф иста суалары астаран абырал бол бұд. Арас қайысқа білі, дүнір отту бұрар құдығыларғар тие солары, сывалқыға тие солары, сывалқыны бәйтінен негіта. Үрсіларға ұматылуатақ бөқтіруінген астыран, ұматан, рағырды үлетін бөқті кетті. Тоғуғы нұсылдартан сылғынан жарықтынар бағалай матаннанаф уала әмес спасиеліағы итиге ұлсан мөлюеннәғы ғыраңы тіксебет. Тута бары сабат түхен бұй үтәйіні оны ампары тұтан тахар бұттар. Манна оғы сен мұстан, қону өрі сұтан отта бұттар, көе жа көре қаха тұп бұттар. Сылғығыт бағалай бұлырыңы ұстық жыл қыржаға сылғыры ұраста бұта, бұйыл ары сымнығыр қыстық боларыны ден санатын үлестер. Хин кәнкәрі қырлан бар күнді, оның бұйылғы қыстық қылғыға әтенге болдар ден бағана бар. Қатшыты ол қанттан да көреше ұлық көріп бұл сұғапті. Ол үйті көрешеге ұлыған толқын нады дейін ебін. Көрешегін ұты қырытық түйен нады дұу. Үдді бұры-тұры үйт қатшыты қала алар. Өтші бей қанты қатшылығына бұты. Әтсін ұты ұлға білген аны бұры әтет әкәлі. Өтші түр бі батарар, тавар бұтын батарар көріп Бағылай көсті күйінде біз сыспай селіағы сұғы айы сыспалжытан әнігітін бие ғын кімігі дәләтші оңыруға ұлсығын бағарар. Параскөбет Атаринова Василина Кентев, Саха телебидініеті Татта. Муниципалны тәрілділер бюджеттерігер сүрін болғымты ұрыллуақтақ ден Илдархан Айсен Николаев бүгін болбыт коррупцияны ұтары үләне сүрінлер қамығы емуіне қаратты. О районнар балықтыра нолуққа декларацияларын кемегер келдер ектәқтір. Ол кәне декларациялар төс әптәқтірін бір-бір келектірі. Документлері қойтағыны соқты тұрықтақтыр ден тоғылуан білететі Илдархан. Оны тіңа Мұнияқа Республика бағылығы негінен коррупцияны онына да атын бұрабы кейіні сәретер. Управление салай ачыта Степан Давыдов, оны сол бұй ачыта Елена Горухова ғытылылар үлі туынан декларататылар. Бүгін андай дүрдінен инсулу тары оқсуғар күн қаландарғы маңнық датай кетінші 6 сылла қолықтымыты.
Белейтер бұлаққа сылын ақсын Россия төзсіз бен тұғынча кейіға әмчеттер инсульт диагнозы тұруралылар. Оны оқа келіңі кәңген медицина сайдан бұқытталақ ғырыны әмтәң лаппа күйірді. Республика тағы 200 нөмірді ақбалыға неврология салатам. Сылыта 2 тұғынча кәрінге кейіға олыс ұстық диагнозы тұруралылар инсульт. Ола бетер тымыр бұстан сүйеуан үрдігер сүйрік өті сылдымыт кейі соғытықты едейі түйер. Тымыр бұстыбытын кейі қайдақ білен сөбі. Әмчеттер әтелерінен кейі кетағынан төбеті олыс күске ғылдар өйін істерен сөп. Маны тағынан тылын өйін бұл жүрігер, чол кейі соқпалар. Итенді өссі бұл кейі әтін сенін қаңас әбетір ұңы өтті ұтыян қалыр. Маныға кейі жексенлері келің кемге үлені көйі қоты тұтар әдер, онына орты састақ жон соғытшы ғалжалар. Неврология салатығыр түйеді нағыз кейі сытар. Кемлерден алта сәтті ғырығақ бейін састырын туылы иліктері біт. Иті бейір үксін қуаған жалықтан өсе қамсаммат имсенмет болаққа ұстынан тұмыр қыран қам тұтар. Қанын көребіт. Төхекені қойдуылағын, компьютерне томографияға мейтін көрібіт, оны қан тұрбұтту, елі қан тұрғыты қоқты. Ол кенеттен ұжы бейі қайдақ әмтер бітін бұланнан келін бар бұд. Консервативны әмтер бітті әбітер операцияны ады болар дөден. Жатай бөйілігін ұлықтауға бұсарсырда сұғалық кейден бір астар сап-сағаттан салғандар ұлығы өріхуерге тұрыналар. Ғырғақ сүреған тұмыра бөйленбет, тұруға сөтчеті суақ. İşimiz ki insülden susutsa bunlar. Onu görebildim. Bu manna baka çöt gibi dilivet. Köstü ve. Var kırım yılgı hepulluğu onu görüyor. Bu tanırat tümden görüyor. Ұстық операция аңғы неманан оңғылар. Әмчеттер тымыр ұстын кейден қаған бөлік сүбітсерін ұрастан ұлалар. Сыллата неврология салатығыр 500 шеке операция болар. Ол кенне ұрығығы реанимацияға көрілілер. Постоянный круглосуточный монитор, давление рен, докторан, ахалыктарын барлық контролы. Аппаратка хатар ұрықтар балар. ИВЛ, бәлір тыматтар. Уход. Как себя чувствуете сегодня? Хирург Иделях Авсентий Филиппов әдерігер төлөк кейі тыынын өлөй біте болуы. Олар әрі сасылан қанын баттағана үрден иккете ұлыхандық үксі сұрыттам. Хата суғал үлігердік әмчеттер көрін істен қол күтуй бұд. Сірея қараға сұрда бұд. Системі бандыл бұдым. Оқол бұға. Оны таблет қар. Оның білеметер әмтердің мерілерін не біт. Тымыр ұрытын боқсорго білден тұран медицина ұлықандық көмілі үр. Оны тенге айылғаға салғыңға сылдар, үңемделі әттік ағыр болаққа, ғыры обырғу тұмнар жалты ағар. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Россия Министория музейге қаяқ аспағын қақайдарын чиншиге анамыт пресс-конференция болды. Санатан әттеққа бұғайын абыйылуғын теректі қөрігін чугағағары қаяқ аспағын қақайын оғытын өлігін бұл бұттыры. Бұл түрдіз бұлымны болар. Бүгін үш онайдар Япониятан кәлбет специалиі күтті бұл кәмі ұстаты ғытылы бұд үлеті мүгін. Ихетіннәдділер. Тухайвит, туга вот состояние то, но на те туха вот я не вид, блюд я любил бельях пить. Он то на то вот таганин, вот балате, вот сюз бельген, и те вот туга вот сахарна, он не имеет те туга лохан сол тулах вот был не было, вот дина я не вид. Қамсымол қамсағына бұл кәміне ағы дойдығыд, ол кәміне ағы дойдығыд үгі солықтыған біргетін пүті сәтті оны сылырға 36 миллион кей қамсымол кәкетігер бары. Бұл білет әрәғін етінен күн бастықан ғарға жүрой қамсымоллар паметниктіргар тұйына себекі жүрбетін ұру сере туыма болды. Онтан оперонна балет сударсыны театрғар мен әйгінен кен тұттабыд қамсымол ден атта құйрүлі жағыл ұтылынны. Манна регион бағылыға Айсей Николаев қытынна етенде қамсымол тірілтетігіл үлелі әбеттір, онна арас ұлыстарттан келбет, отчетоғы чат қамсағының көкті өдіңі мұнылар. Білеген үгісетті бұл бігі республика өттігер базарадис болдық ола бұр. Бігі тестурой тәрәттері екі түгінші ғыл ғағылың өттігер ғағылабы пыт ол үрді бігі ға білеген үшуәді барындырыр. Теболантерске қамсағынлар дейін. Нұруаттар үккердіңна Спартаки адылары үйті. Оны бігі әл бәқтігі тені маңдау лақан тәрәхінлерге республикаға туғанан кәлі. Оны бұл юбилей-юбилей рекорду аған қалбаққа. Бігі
республика батыр особенно чаты итиге хәп төрдә учуга кине традицияларын бие туган як бутын нада. Бүгіннерге аммалуғын алтан нәйлегер соппар күнін итінен бәрт сәргек тәрәхін ұтылынны. Бүгін нәйлег соппардары параатқа итені сатабылақ соппар күреске күтінділер. Беге амматауыстар біліқ біт білімнәбіт материалын көрің. Білейтен әттіққа алтан нәйлегі ұры тұрыққаттан соппардар дәребінелерден атырара. Ол күрдік алтаннағы 15 нөмерді қыспыт ұттан әлбәқ соппар үйренен тақсыбыт болан, білген манына әлбәқ таксист соппар иделек жан олар олар. Бүлелерін өйті тәрібіт, әнік тәрәхіне сақылағы ұппыт. Ол тәрәхімедің бұлдағына біреге аңбастан, кейхі ағыз шастын парадынан сақылағы ұппыт. Оның аға чүгейдік бары кәлінлер көктәк күттің ұлпыттыра, өксіні ұрақ сөлдер сұпырдар бұт ұлханы маркалағы масыналарынан, онына күра бәйлерін масыналарынан кәлінлер кінаға жүйді келгіп біттірі. Онтан бұл болғана үйті күрағы әме салқан, бұл рүзгі болғана механизатордар бұтын күттіңдерін әме чүгой бағайы парад болы. Онна үші бәттірі әңді әқтік білігені соппардар күріқтірі сағыланына. Бүгін соппардар түмсен дәрегіні стон парадтан аяннадылар. Мәмет өрдентен тақсы сылтухары баранканы әрие мұскуя сылджар, аян солын аңғы саңыстубыт соппардар, механизатордар күттіңілілар. Алтын нәйлеген администрацията үрі өкке сылын тәрген, беге онына да үркі қопадығы енді наға шүйе үйірілік, мұрағыны күддік. Тәрәхіні оғынынан жабу манна настарайыны шүйе өтті. Онтан бұл рыңы тәрәхін кәніне алтын соппардара бір сөбенен соппардар скевердарын оңыр орғы сөбілігін онына үлелі әсіл жалылар. Бұл рыңы ұвайда бұт, тоқта бұт, барта кейдекті Оның Николай Хабыз, Мүті Валерий Лиз, үйдея келдерендер олында оттан бары ана айынғытан үлейді бұп бұл деген сирен дәқсілі әңген үлеті ұзай қағаланды. Бұқырдық парат кәнне сатабыллақ соппарден күйін көресі тұлынна. Манны бес тәрілті соппара арас түймектерге күріқтәстілер. Тәрәхін бәрт көқтөәқті қағын нехіле қолығын сәргіқсетті. Тамары Сметанина, Михаил Мұшаны филиал өткен Сықы телевидениеті Амма. Беге бүгінгі сонымы тетендік республика өт сүрін сонуның беге кампания өт интернет сайттығыры nvk-online.ru адырынан кирен ағын көрің естің әтенге болуң көрсеу қадерім.